Tuzan caan ah CEF min in online thawngṭha bia chimnak caan Bawipa nih a ka pek caah lunglawmhnak tampi ka ngei. A hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan ah kan zapi te i hrawm dingin Pathian bia kaa thimmi ka rel hlan ah tuzan ah ka chim dingmi biatlangpi tar ka duhmi cu sihmanhsehlaw ti si lai. Sihmanhsehlaw ti hi ka biatlangpi tar duhmi a si lai. Cu he pehtlai cun Baibal Cathiang ka rel dingmi Biathlam dal hnihnak cang hnihnak in cang nganak tiang ka rel lai. Na tuahmi kha ka hngalh ko. Zeitluk in dah naa zuam le zeitluk in dah lungsau in na um kha ka hngalh. Miṭhalo na in khawh hna lo kha ka hngalh i lamkaltu an si na loin lamkaltu kan si aa timi hna na hneksak hna le milip an si na hliah khawh kha ka hngalh. Na lung a sau, keimah ruangah harnak na in i na lung a dong lo. Sihmanhsehlaw ka lung na si lonak a um. Cucu hmasa i na rak ka dawt bantuk khan na ka daw ti lo. Zeitluk niam i na tlak cang kha philh hlah. Na sualnak kha mertak hna law hmasa i na rak tuah tawnmi kha tuah ṭhan hna. Na sualnak kha na mertak hna lo ahcun ka ra lai i na meivannak kha a umnak hmun in ka ṭhial lai. Sihmanhsehlaw timi biathlam dal hnihnak caang linak zawn te kha ka van i tar duhmi cu si. Cun pakhat ka rel duh rihmi cu siangpahrang pahnihnak dal nganak caang khatnak in caang khatnak chung hi si ko seh. Siria siangpahrang i a ralkap bu hotu Naaman cu Bawipa nih amah thawng in Siria cu teinak a pek caah a bawipa mithmuh ah mingan le hmaizah ngaingaimi a si. Amah cu a ṭhawng i a ral a ṭhami a si. Sihmanhsehlaw mithinghmui a si. Sihmanhsehlaw ti biatlangpi hmangin zumtu hna kan nun cawnnak caah thawngṭha bia kan chim lai. Sihmanhsehlaw timi hi biatlang pakhat, sentence pakhat kan ṭial tikah a hramthok bia um loin sihmanhsehlaw tiin thok phung a si lo. Sihmanhsehlaw timi cu Mirang nih conjunction an ti i biapehtu si. Bia pahnih a pehtu a karlak ah chiahmi a si. A caan ahcun a ṭhami a chuahpi i a caan ahcun a chiami a chuahpi tawn. Sentence pakhat kan ṭial tikah sihmanhsehlaw timi kha a laicari a um tikah khan kan ṭial thawknak lei a kehlei pang kha a ṭhat a si ahcun sihmanhsehlaw kan timi a orhlei pang a hnudung deuh kha a chia tawn. Sihmanhsehlaw sentence pakhat kan ṭialmi ah sihmanhsehlaw timi a kehlei pang kha a thoklei pang kha a chiami a si ahcun sihmanhsehlaw timi a donghnak lei pang orhlei pang kha a ṭhami a. a si tawn. Le cucaah cun a hramthawk a ṭhat ṭung i sihmanhsehlaw timi nih a van dan i a chiami nih a zulh tikah khan sihmanhsehlaw timi hi duh a nung lo ngaingai. A caan ahcun ka huat tuk caan hi a um. Sihmanhsehlaw tiah Baibal cauk chungah hin hmun tampi ah kan hmuh i cu lakah zeimawzat kan i fian khawhnak hnga ding caah van lak ka duhmi cu atu ah Baibal ca kan rel bantuk khan pakhatnak ah Naaman kong a si. I kan Baibal ca nih a kan chim bantukin Naaman cu Syria ralbawi an general a si. Bawipa nih ṭhawnnak a pek, teinak a pek. Cucaah cun Bawipa nih a mithmuh ah mingan le hmaizah ngaingaimi a siter. A ṭhawn zong a ṭhawng i a ral zong a ṭha nain a karlak ah van ṭialmi cu sihmanhsehlaw timi in a van dan i sihmanhsehlaw timi le asinain timi hi cu an bia khat ko, a kal ning aa khat ko. Le cucaah sihmanhsehlaw a van ti i a rami cu duhnung lo ngaimi mithing hmui a si ai ti si. Mithing hmui a si ai. A ṭhatnak vialte kha tuan deuh ah a van ṭial thluahmah i sihmanhsehlaw timi nih a van dan i sihmanhsehlaw timi nih a van zulhmi cu thinghmui a si ai ti si. Cu nih cun zeitindah rian a ṭuan tiah cun a thok lei pang i a ṭhatnak vialte kha sihmanhsehlaw timi bia nih a phiat dih i a hrawh dih i mithing mui a si a van ti tikah hin a ṭhatnak vialte kha a tlau dih cang. Hi bantuk zawn ah hin sihmanhsehlaw timi hi a poi taktakmi bia a hung si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Baibal Cathiang kan relmi ah khan kan van zoh duh rihmi pakhat cu Biathlam dal hnihnak. Hika zawn hi Efesa Khrihfabu kong a si. Efesa Khrihfabu nih hin thil ṭha tukmi pangan tuah ti kha a van langhter i cu panga cu naa zuam tuk ti te hna, na lung a sau tuk ti te hna, miṭhalo na in khawh hna lo kha ka hngalh. Lamkaltu an si na loin lamkaltu kan si aa timi hna na hneksak hna le milip an si te hna kha na hliah khawhmi kha ka hngalh ti te hna kha a van ṭial i na lung a dong lo na lung a sau ti te hna kha a van ṭial i cu hnu ah sihmanhsehlaw timi nih a van lak ṭhan i biape ah sihmanhsehlaw timi kha a ra ṭhan i sihmanhsehlaw timi hnu ah duh a nung lo takmi bia a rami cu hmasa na rak ka dawt bantuk khan na ka daw ti lo ti si ko. Hi bantuk zawn ah cun sihmanhsehlaw timi hi duh a nung lo bak. Zeitluk niam i na tlak cang kha philh hlah. Na sualnak kha mertak hna law hmasa i na rak tuah tawnmi bantuk kha tuah ṭhan hna. Na sualnak kha na mertak hna lo ahcun ka ra lai i na meivannak kha a umnak hmun in ka ṭhial lai, a ti le. Efesa Khrihfabu ca zongah hin sihmanhsehlaw timi nih a van tan tikah thil ṭha tuktuk panga a tuahmi kha a van phiat viar i sihmanhsehlaw timi a um caah khan a thil ṭha tuahmi kha a lang kho ti lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Korin Khrihfabu hna cung zongah thil a hung ummi cu Korin cakuat kuat khatnak dal 13nak caang khatnak in caang thumnak tiang kan rel tikah Korin Khrihfabu hna cungah thlarau thil pek lianlian panga an comi kha a van langhter. Minung holh a phunphun a ti. Vanmi holh a phunphun a van ti. Phungchim thiamnak a van ti. Hngalhnak phuntling a van ti. Tlangṭhial khawh zumhnak a van ti. Cu hnu ah ka pum hmanh kha mei khangh awkah i pe ning law a van ti. Cun ka ngeihmi thil zong kha mi hei ṭhen lengmang dih hna ning law a ti. Hi tluk thil lianngan thil pipa panga a van ṭialmi ah hin sihmanhsehlaw timi nih a karlak bia a van peh hnu ah a rami cu dawtnak na ngeih ṭung lo ahcun zeihmanh ṭhathnemnak a ngei lo tiah a ti. Thil pek lianngan thil pek ṭhaṭha panga Korin Khrihfabu nih an ngeih hmanh ah sihmanhsehlaw timi nih a van dan cang i dawtnak na ngeih ṭung lo ahcun pakpalawng an si a ti caah hin an thil ṭha tuahmi vialte hi a dihlak in a hrawh dih. A dihlak in a phiat dih. Cucaah cun thil ṭha zeitluk kan tuah zongah sihmanhsehlaw timi nih a kan dan sual lai ti hi tuchun ni ah hin ka phan tuk hringhranmi a si. I kan Baibal Cathiang hmun dangdang kan rel tikah kan hmuhmi cu sihmanhsehlaw timi nih a van kan dan tikah sihmanhsehlaw timi hlan i kehlei kam i aa ṭialmi kha thil ṭha le thil hmaan a si ahcun sihmanhsehlaw timi nih a van dan tikah thil chia a van kal ṭhan tawn. A hram a ṭha nai i a donghnak lei a ṭha lomi pawl konglam kha tlawmpal te van zoh ka duh fawn. Zeidah a si tiah cun pakhatnak ah kan Baibal Cathiang chungah kan hmuhmi pakhat cu Saul siangpahrang a si. Saul siangpahrang cu Pathian Thiang Thlarau a comi a si. Pathian Thiang Thlarau nih a umpimi a si. Sihmanhsehlaw Saul siangpahrang pa cu a donghnak lei pang kan zoh tikah a chia ngaingaimi a si ve ti kha Baibal ah kan hmuh khawhmi a si. Saul siangpahrang pa hi a piangthar lo tiah ahohmanh nih kan ti kho lai lo. Saul siangpahrang pa hi a piangthar bak vemi a si nain anih pianthar ning le bang cu taklawng hmanh in zan khuadei a um vemi Pathian Thiang Thlarau thawngin taklawng hmanh in Thiang Thlarau a co ruang a um vemi a si nain Saul siangpahrang pa a dirhmun kan zoh tikah a par lei a dirhmun cu a chiakha tuk. Zeicahdah chiat kha tiah cun amah duh ning in a um cang. Nawl a ngai lo. Nawl ngai loin a nung. Samuel nih Pathian nih hitin a ti tiah a chimhmi kha pakhat hmanh a ngai lo i amah duh ning in rian a ṭuan. Cu lawng si loin Samuel nih raithawinak a tuah tikah raithawinak tuahtu ding profet cu tlangbawi bantuk a si i amah rian ah Pathian nih a chiahmi a si. Sihmanhsehlaw Saul siangpahrang pa nih kei zong mi piangthar ka si ve ko a ti. Cucaah cun Samuel nih raithawinak a tuah hlanah amah nih a rak tuah kanh caah Bawipa thinhung i cucaah cun Bawipa nih Na siangpahrang sinak hi kan chuh. David ka pek lai, David ka pek tiah a tinak kha Samuel pakhatnak dal hlei thumnak in dal hlei nga tiang kan rel tikah kan hmuh khawhmi si. Cun siangpahrang Uzziah tiah kan ti lengmang mi pa zong hi chanrelnak pahnihnak dal 20 le dal ruk chung kan rel a si ahcun siangpahrang a ṭuan ka ti ah hin mi tangah aa dor. Bawipa a kawl, Bawipa duhnak zeidah a si hnga a ti. Bawipa lo cun nun khawh a si lo. Siangpahrang dirhmun i a ka chiatu zong hi Bawipa a si caah a ti. A sinak dihlak in Bawipa kha a kawl i Bawipa sinah aa hngat nain sihmanhsehlaw timi nih a van dan venak cu chanrelnak pahnihnak dal 20 le dal ruk cang 16nak zawn ah khan kan hmuh i mitang dorte Bawipa nawl ngaimi te Bawipa a kawlmi te Bawipa duhnak zeidah si hnga tiah a ruatmi te thil ṭhalo a huami thil ṭha a tuahmi pa Uzziah kha a donghnak a parlei a nunnak kan zoh ahcun a nunnak a chia ngaingai ti kha Baibal ah kan hmuh. Siangpahrang a ṭuan ka ahcun aa tangdor nain a caan donghnak lei kan zoh si ahcun tangdor nemmam cu aa uah tuk hringhran cang. Bawipa zong a ṭih ti lo, Bawipa duhnak zong a kawl ti lo. Tlangbawi nih rai an thawi dingmi si ti kha a hngal ko nain tlangbawi pawl zong nih cun raithawinak hi tlangbawi kan rian a si i siangpahrang na rian a si lo ve tiah an thlauh lengmang zongah minung 80 tiang nih an kham zongah an kham kho lo ve. Cucaah cun raithawinak inn chungah a lut i Bawipa a hna tlak lo caah a cal ah thinghmui a nei i cu thinghmui cu aa thihpimi zawtnak a si tiah Baibal ah kan hmuh. Kha bantuk ṭhiamṭhiam khan Asa siangpahrang pa zong hi siangpahrang a si ka ti ahcun mi tangah aa dor i Pathian duhnak a kawl i Pathian deu vialte kha a hlawt i a hau dih i an biakṭheng zong a hau dih i sihmanhsehlaw a donghnak lei a nunnak kan zoh tikah a chia kha tuk ve ti hi Baibal ah kan hmuh khawhmi a si. A hramthawk ahcun Pathian aa bochanmi, Pathian loin zeihmanh ka tuah khawh lo, Pathian thawngin siangpahrang ka sinak zong a si tiah aa hngalmi a si nain Asa siangpahrang a donghnak kan zoh tikah Pathian aa bochan ti lo i a ke ah hma a neih tikah a neihmi a ke hma kong hmanh ah khan Bawipa kha i bochan ti loin Bawipa kha ruai ti loin Asa siangpahrang pa nih sibawi kha aa bochan hna i sibawi kha a kawl cang hna caah Asa siangpahrang pa cu a pupa hna sinah a it tiah Baibal ah kan hmuh. Cun Solomon siangpahrang pa tuanbia kan rel tikah kan zapi tein kan theih dihmi a si bantukin Solomon siangpahrang pa cu a rum tukmi a si. A rum lawng si loin a fim tukmi a si fawn i kan Baibal cauk chungah cun Solomon nakin a fim deuhmi ahohmanh an chuak ti lo a ti. Rumnak lei zongah mirum ngaingai a si. Pathian nih thluachuah a ka pek, Pathian nih a ka thim ti zong kha fiang tein aa hngal ko nain Pathian duh lo ningin nupi tam tuk a neih tikah nupi thongkhat a nei i kha lakah khan nupi tak 700, nupi chun 300 a neih hna tikah a nupi lakah khan midawh mi pumrua ṭha ti bantuk le siangpahrang fanu ti bantuk kha tampi aa thim hna caah Pathian a bia ve lomi biaknak dang minung an si tikah khan kha hna pawl nih khan Solomon hi an pialpi i a zumhnak hi an thluk i a hramthawk ah a ṭha tukmi a si nain a donghnak ah cun a rawkmi, a tlumi, Pathian nih a hlawtmi siangpahrang a si ti kha siangpahrang pakhatnak dal 11nak ah siseh, Nehemiah dal 33nak caang 20 le caang 6 zongah siseh, fiang tein a kan chimhmi kan hmuh. Le cu vialte ka van chim duhmi cu sihmanhsehlaw timi nih hin atu ka chimmi vialte hna nunnak ah khan a karlak ah bia a pe i an donghnak le chiatnak kong kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a kan chimhmi cu a si. Le sihmanhsehlaw Pathian nih hin kan hramthawk ah ṭhat ṭung i kan donghnak lei pangah chiat hi a kan tit ning le a kan hruai ning a si lo ti hi kan i fian khawhnak hnga ding caah ka duh ngaingai. Pathian nih cun a kan hruai tikah hin a thuk chin lengmang ah a kan hruai. I biatak chin lengmang in a kan hruai. Nun tampi ngei chin lengmang in a kan hruai. A thlum chin lengmang in a kan hruai ti hi zumtu hna kan kalnak kan lamthluan ah a langmi a si. Le sihmanhsehlaw minung tampi hna cu kan hram a ṭha nain kan donghnak lei a chia tawn. Mark dal 33nak caang 33nak kan zoh tikah le Mathai dal 20 le dal linak caang 33nak kan rel tikah a dongh tiang a hmunmi hna lawng nih khamhnak an hmuh lai tiah a ti caah khan kan hramthok hmanh ṭha sehlaw kan donghnak i kan rawh a si ahcun khamhnak kan hmuh hlei lai lo caah khan kan hramthok tu hi a chiat hmanh ah Pathian thlarau lamhruainak thawngin kan kal lengmang lai i kan donghnak lei tu ah hin a ṭhami, a thaw chin lengmangmi, aa lawm chin lengmangmi, tlam a tling chin lengmangmi kan si dingmi kha Bawipa nih a kan duhmi si ti hi van langhter ka duhmi a si. Mi tampi hna kan nunnak ah thil a um tawnmi le mi tampi nih an kan tah tawnnak cu sihmanhsehlaw ti bia hmang hin an kan tah tawnnak a si. Sihmanhsehlaw timi hi ka chim hmasa cang bantukin a ṭhatnak tampi um nain a ṭhatlonak tampi a um caah tuchun ni tiangah zumtu tampi hna, mi piangthar tampi hna, zum lotu nih maw asiloah midang dang nih maw an kan tah ning kan zoh tikah duhnung lo ngaimi tahnak kan hmuh lengmang. Tahchunhnak van chim ning law, a laam tuk ko. Laam zong a thiam tuk fawn. Sihmanhsehlaw mi kong ceih a hmang tuk. A lei aa sum kho bak lo an kan ti tawn. A laam tuk, aa lawm tuk, a thiam zong a thiam, laam ding zong cu a si ko, sihmanhsehlaw an van ti i mi kong ceih a hmang tuk. A lei aa sum kho lo timi tampi kan um. A cheukhat cu thla cu a cam tuk ko. Thla cam ah hin bia zong a phuang pah fawn. A tui zong a tui an van ti i a karlak ah sihmanhsehlaw timi bia kha an van thlak i sihmanhsehlaw timi nih a van zulhmi bia cu a thin a tawi tuk ti hna hi si. Pastor cheukhat cu phungchim kan thiam ngai i an van kan tah ve ning ahcun phungchim cu a thiam bak ko. Chiahpiak ciami bantuk a si. A thiam bak ko an ti i a thiam bak ko timi bia a van zultu kha sihmanhsehlaw ti hong si nolh i sihmanhsehlaw a phungchimmi khi amah nun pakhat hmanh a um lo. A nunpimi pakhat hmanh a chim lo. Amah ca a chim lo i a chimmi hi cu midang ca lawng tiah pei a chim ko cu an kan ti. Mi cheukhat nih mihrin thar pawl in kan tah nolh tikah a hrin thar cu a hrin thar ko. Hrin thar dawh ngai zong cu si ko. Sihmanhsehlaw a zia aa thlengmi pakhat hmanh a um lo an ti. Mi cheukhat cu holh theih loin a holh ko. A ṭul zong a ṭul ko. Sihmanhsehlaw lengkhawmh van dih i pumhnak van dih khawh le cangka tein a van hlam colhmi cu khaini, a van hlam colhmi cu kunza te hna, raza te hna, tikor te hna si an kan ti le. Sihmanhsehlaw timi hnu ah rami bia hi biadawh lo taktak kha tampi um. Mi cheukhat cu an van kan tah nolh le biakinn ah cun a hrin thar tuk ko nain an inn tu ahcun thlahrang a lo. An inn tu ahcun an chungkhar nih zuatmi khuachia nu lo tiah timi hna hi kan um lengmang. Mi inn ahcun a piangthar tuk ko. Mi va thla van cam ciammam hna ahcun ngol khawh awk si loin thlacam zong a thiam. Mi fa cawnpiak hna ahcun a thiam tuk nain amah fa tu cu a cawnpiak bal hna lo le amah nupi le tu hna cu a cawnpiak bal hna lo le amah vale hna cu thla camh bal hna lo le mi va thlacamh le mi fa cawnpiak lawng ah ṭhahnem tiah timi zong hi tampi kan um. Cun zing pum ahcun revival a tlai i kan tui tuk i kan i lawm tuk ko nain chun pumh tiang a nguh lomi zan pumh tiang a nguh lomi revival an cungah a tlung deuh ko hih tiah an kan ti tawn. Anih cu aa dawh tuk hringhran ko nain a le tuk deuh. Aa dawh tuk ko nain a pumrua zong a ṭha tuk ko nain anih cu pa ah aa thlah dah tuk deuh ti bantuk te hna zong hi an kan timi kha kan um lengmang. Le cucaah cun ka chim duhmi cu hramthawk ah ṭhat ṭung sihmanhsehlaw timi nih van zulh ṭung i ṭhatnak aa peh ṭung lomi chiatnak nih a zulh ṭungmi zumtu si kha ka duh lo. Khakha ka phan tukmi a herh hrimhrim lo tiah ka ruahmi kan cungah tlung hrimhrim hlah seh tiah saduh ka thahmi cu si. Pathian nih a kan kawh ning hi a hramthawk ah ṭhat ṭung a donghnak lei ah chiat si loin a hramthawk ah chiat hmanh a chiat hmanh ah donghnak lei ah a ṭhami a tlam a tlingmi si kha a kan duh caah Zakia piantharnak te hna kan zoh tikah misual a si, ngunkhuai khawl a si, kholh ding timi nak tam deuh in a khawltu a si. Mi tampi nih misual taktak ah zohmi a si nain a pianthar hnu ah cun kan Bible kan zoh tikah a pianthar hnu ah cun a nun aa thleng bak i kholh awk tiah fialmi nak tam zong in kholh a hmang ti lo i mi a hlen hna hmanh ah a let li in ka cham hna lai tiah a titu pa Zakia si cang. Fapa tlau pa tuanbia kan rel tik zongah Luk dal hlei nga nak kan rel tikah a sual tuk ko i zu ding tuk ko i nu sinah duh tawk hin khua va sa ko i a tangka neihmi vialte dih dih i ei awk hmanh a neih ti lo caah vok kuang hram ah a um ti cu Baibal nih a kan chimhmi a si. Sihmanhsehlaw ka sual tuk ka palh tuk ti a va deng hngalh i a pa sin i a kir hnu ahcun fapa tlau pa nih a sual ṭhan, a palh ṭhan, ning lo le cang lo in um ṭhan ti kha Baibal ah kan hmu ti lo. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih vailam i an tah lio ah khan orhlei ah pakhat kehlei ah pakhat misual an thlai ve hna ti kha kan hmuh i kan Baibal cauk chungah cun an min ṭial a um lo nain a lenglei tuanbia tete kan rel tikah kan hmuhmi cu tita le dumak an si tiah ti si. Tita zong hi dumak zong hi damiah misual miṭhalo lainawng mifir an si. Ṭihnung ngaingaimi an si. Hiti an dirhmun hin cun thi hna sehlaw vancung khua cu an phan bal lai lo. Sihmanhsehlaw sihmanhsehlaw timi nih khan a van dan ve hna tikah tita tu cu misual mi le mipalh mi ningcang loin a ummi a si ko nain Bawi Jesuh vailamtahnak i an tah lio caan ah Bawipa na pennak ram na phak tikah hong ka philh hlah tiah Bawipa sinah amah sualnak i ngaichih in Bawipa sinah ngaihthiamnak a haltu pa a si caah hi pa hi cu Pathian pennak ram ah a kal hrimhrim lai ti hi kan zumhmi a si. Cun Mary Magdalene tiah kawhmi hi Baibal thiam tampi hna nih an chim ning ahcun Johan dal riatnak ah a sual lio ah an tlaihmi Bawi Jesuh hmaika ah an rak chuahpimi nu hi a si tiah an ti. Hi minu hi pa he a sual lio hrimhrim kha kan hmuh caah lungin kan chep lai maw tiah Bawi Jesuh kha an va hal. Bawi Jesuh nih a kut dong in vawlei ah a kun i ca ṭial ti kha Baibal ah kan hmuh i zei ca ṭial ti tu hi cu kan thei kho lo. Le sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih ka sual lo timi paoh nih hi minu hi lung in chep u a ti hna tikah ahohmanh nih ka sual lo an ti ngam lo caah lung in an chep lo i an kal tak dih i Bawi Jesuh nih cun nangmah lawng ma tang a ti i keimah lawng ka tang ahohmanh nih sual an ka phaw lo a ti tikah Bawi Jesuh nih cun kei zong nih sual kan phaw ve lo tu hnu bel ah va sual ti hlah tiah bia a cahnak kan hmuh. Tu hnu bel ah va sual ti hlah tiah bia a cah tikah Mary Magdalene hi a sual ṭhan ti maw ti kan zoh tikah a sual ṭhannak kong kan hmu lo. Mark dal 14nak cang thumnak in cang kuanak tiang kan rel le bang ahcun Simon inn ah Bawi Jesuh kha rawl a hrawn lio ah Mary Magdalene nih hin a lu cungah zihmui 300 man a man a sung tukmi kha a khuai i a bungh ti kha kan hmuh lehlammi a si. Cu hnu ah zeitindah um rih tiah cun kan Bawipa Jesuh Khrih kha a thi. A thawh ṭhan zing zarhpini zingka te ah khan thlan ah a kal hmasa bik tu kha Mary Magdalene a si. Peter te hna lamkaltu dangdang zong kha a tho ṭhan tiah va chim u tiah an cahmi minu zong kha hi nu hi a si tiah Baibal thiam tampi hna nih an hmuh ning an langhter ning a si. Le cucaah cun zumtu taktak cu kan hram thokka ah chia hmanh u sih law kan hram thokka ah misual tuk si hmanh u sih law sihmanhsehlaw timi nih a van danmi a par lei kha ṭhatnak in thil ṭha tuahnak in Pathian duhning in an ṭhang ti kha Baibal ah fiang tein kan hmuh khawhmi le kan theih khawhmi cu an si. Le cucaah cun hi bantuk kong he pehtlai in kan Baibal zong nih hin sihmanhsehlaw timi kong hi hmun tampi ah a van ṭial i cu a ṭialmi lakah a biapi cemcem in kan hmuh khawhmi cu phungthluk dal hra, phungthluk dal 11nak, phungthluk dal 12nak, phungthluk dal 13nak te hna hi sihmanhsehlaw timi biapeh nih khan kehlei bia le orhlei bia kha a van tannak kong tete zohchun awk a tlak ngaingaimi nun ṭhitnak ca zong a ṭha ngaingaimi bia tete kha phungthluk bia kan hmuh khawhmi an si. Le cucaah cun zumtu hna kan nunnak kan zoh tik zongah hin zumtu hna kan kalnak kan lamthluan kan zoh tik zongah hi kan lamthluan hi sentence pakhat uaciah pakhat he hin an i lo tiah keimah nih ka hmuh ning cu si. Sentence pakhat he kan i lo. Zumtu tampi hna kan nunnak ahcun biathok in biadongh tiang sihmanhsehlaw timi tel lo tein kan kal khawh caan, kan tluan caan hi a um ko. Mi cheukhat kan cung tu ahcun sihmanhsehlaw timi hi tel lo awk ṭha loin a rak phan ve tawn i cucaah cun sihmanhsehlaw timi hi kan nun lamthluan ah i tel ko hmanh sehlaw a karlak ah kan biapeh ah cang tawn ko hmanh sehlaw a donghnak lei ah a ṭha lomi a donghnak lei ah a chiami tu si loin kan hramthawktu kha chim awk tlak kan si lo hmanh ah sihmanhsehlaw timi a par lei tu ah khin cun duh a nungmi mah ca zongah duh a nungmi nun man a neimi Pathian ca zongah nun man a neimi kan si khawh i zumtu hna kan nunnak zongah zohchun awk tlak mi nih ngiatthlai awk tlakmi thangṭhat awk tlakmi mi nih kha kan thil tinak thawng khan Pathian sunparnak an hmuhnak hnga ding caah can khawhnak hnga sihmanhsehlaw hlan ah a ṭhami nakin sihmanhsehlaw timi hnu ah a ṭhami si kha a biapi deuh ti hi tuzan caan ah nan sinah chim ka duhmi si. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. CEF timi hi micheu nih cun kan theih ko lai natein tlawmpal te vun hrilhfiah ka duh i Laimi Chinmi thawngṭha karhnak i hawikomhnak ti si caah aho bu zong kha tel khawh a si i peng le tlang fellowship zong a si lo i miphun fellowship zong a si lo i bu fellowship si loin thawngṭha a duhtu thawngṭha karhnak ah pum ai pemi dihlak ca i hawikomhnak a si i headquarter hi Hakha khualipi ah a um i sub office hi Tahan ah a um. Cuticun thawng kan i tinhmi bikmi cu thawngṭha mi vialte nih thawngṭha theih ding asilole mi vialte nih khamhnak co hna seh ti hi pakhatnak si. A pahnihnak ah khamhnak a co ciami nih zumtu nun ṭhanchonak a lamkip in ṭhanchonak ding ti hi kan motto kan i tinhmi a si. Cutin a tlamtlinnak ding ahcun thlacamnak, pekchanhnak, phuannak tiin a kalmi kan si. Ti hi tuzan ah mipi sin zongah siseh a thei rih lomi kan um sual ah tiah tawi nawn tein CF timi konglam tlawmpal tein vun hrilhfiah le vun chim kan duhmi a si. Kei hi atu CEF ah General Secretary a ṭuan cuahmah liomi Reverend Biak Lian Sum, Sia Sum te ti i auhmi ka si.